just open your eyes. Do not bring dem back round. Yuh understand mi? If yuh waan go out pon one likkle date, go out pon a likkle date and whatever. Yuh understand wah mi a seh? But to back foot, it come like Papa feel like seh, or mi nuh know if a di first love a go gwaan or so. Papa nah, yo, him nah listen to mi, yuh know. Him nah listen to mi. Yuh understand wah mi a seh? Him nah listen to nothing at all weh mi a try fi seh to him. Yo, a one nice piece a bwoy, yuh know, him young, yeah. But that is not it. Weh mi a get fi understand, yuh know, mi a get fi understand seh, no, can hold back pon da one deh. Di young miss more advance. How fi use dem head fi get what dem want. Right? Because memba seh she inna big music video, yuh know. She inna big music video, yuh know. Memba dat, yuh know. Yeah, di girl from Pop di Balloon. She inna music video too. And not only that, there's more to it. So a nuh music video alone. There's a lot more to it. Yuh understand mi? Dis a family, yeah. Memba, yuh know, a whole heap wi go through, yuh know, a whole heap a blow wi a get, yuh know, a whole heap a things a gwaan wid da likkle family, yuh know. So, wi nuh think wi can tek no more. Wi cyaan tek no more. Too much storm a come yah so, wi haffi end some a di storm dem. Too much storm from left, right and centre, storm a come. So wi haffi go render some a di storm. Because di lady weh call in, di lady said she rob up di bar. She call her right name and everything, talk which part she come from. Di lady seh she rob up her bar. Yuh understand wah mi a seh? And mi need fi know wah mi a do. Mi nah nothing fi she rob still, yuh know, cause mi nuh know if a mi piece a old clothes dem or what. Mi nah nothing yah so fi nobody rob. A mussi material and she a go run wid a bag a cement. Yuh understand wah mi a seh? Mi nah nothing at all fi goods rob. A mussi a bag a cement or a block she a go run go down di road or one a my black pot. Yuh understand? I don't have nothing fi she run wid. Yuh get wah mi a seh? But what I'm saying is, mi just want him fi, and mi nuh think him a go listen to mi. Yeah, mi nuh really think him a, no, when mi mek noise it happen. Careful bout what? A whole heap a people pon social media texting bout it. Mi nah, only thing mi haffi be careful bout, Alex need a somebody, Alex need somebody weh maybe calm like him, but mi cyaan tell him what to do. Yes. Yuh understand? Because watch this, yuh know, a lot a you guys feel like a chat people chat too much more while, yuh know. Just anybody out there woulda look pon it and said, "All right, then, yuh done know, mi go amongst dem people yah." Everybody have a motive fi weh dem. Yuh understand? Because watch this, yuh know, a lot a you guys feel like a chat people chat too much more while, yuh know. Just anybody out there woulda look pon it and said, "All right, then, yuh done know, mi go amongst dem people yah." Everybody have a motive fi weh dem a do. Yuh understand mi? Everybody have a motive for what they're doing at the end of the day. And mi nuh waan see him get hurt. Mi nuh waan see him get hurt. Mi a go tell yuh di God Almighty truth. Mi nuh waan see him get hurt dem type a way deh. Yuh get mi? True. Dat mi a try tell yuh, Nice Nurse. Meg. Oh, Jesus Christ. So yuh a go tell mi now seh Duke, Jaga fi talk to him? Jimmy Ratty, dat pit fly outta mi mouth when yuh seh so to Backfoot. Oh God, don't wipe out mi mouth. Mi seh all pit fly outta mi mouth this while ago when yuh seh Jaga fi talk. Who yuh seh fi talk to him? Jaga? Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Father God. Help mi nuh, man. Help mi nuh, man. Yeah, man, mi a go mek Jaga talk to him. Yeah. Yeah. Yeah, man. Dat Mika. Alright, a Mika, because Mika and him bond. Mika and him have a more bond. And I think Mika will put some sense inna him too. Yeah, and di girl. Yeah, di girl older than him, but I think, mi nuh know if a true, but it sound like a 2 years older. A 2 years older. Mika, yeah, Mika and him bond a lot. People feel like dem a twin. If him have anybody to run towards, a Mika Boo. Anything him a go run towards Mika Boo. Anything him a go talk bout a towards 19. Yeah, he has to learn to. Him haffi learn fi himself, but that is not it. If him a go learn by himself, mi nuh want nobody round then. Him haffi go keep dem outta road. Memba, yuh know, when yuh carry people towards yuh family, yuh know, when yuh mek people come close, yuh know, so comes yuh get hurt, yuh know, yuh haffi remember. Good morning, baby. Yuh haffi remember that, yuh know. And when yuh bring people inna di family, a deh so now a person a come now and seh, "All right then, we deh a di nest. Right a di nest." Nobody, him nest nuh ready fi nobody yet. Him nest nuh ready fi no visitor yet. Yuh understand weh mi a seh? 19, right? So di end a di day, him haffi learn how to draw a line. Do weh him a do outta road. Yah so nuh ready fi nobody at all. And yuh, unu still nah look pon it. It come like unu blind to something, but mi see something weh nuff a unu nuh see. Mi see something weh nuff a you guys don't see. Yuh understand weh mi a seh? She more advanced more than him, 21. Yeah. She more advanced more than him. Yuh get weh mi a seh? Mi understand seh she do her likkle ray and her likkle tear. But understand this, mi believe seh nowadays people will do anything fi views. People will do anything fi views. Understand that. And mi want him learn that. Mi want a girl love him fi him, but not views or di type a people dem. Hey baby, good morning. Yuh a come round so yuh think yuh can get out there because yuh deh round a family yah. Yuh understand weh mi a seh? Yuh haffi understand that nowadays people a do things. Good morning, Umbliss. What's up? Morning. Nowadays, yuh cyaan too partial people pon many level. And when mi a talk to unu, because mi nuh want, mi have certain things when mi see people reach out to mi and seh, "Annie, this is it." A person know her last name, which part she come from. Mi nuh know if mi wrong, di person talk about di homes. Mi nuh know if a true dem a talk, it can be lie. Yuh get weh mi a seh? But di person know mi good, good, good. Yuh understand weh mi a seh? Alright, a one sexy girl, yuh know. Girl look good, yuh fudge, yuh know. Yeah, man, he need somebody run it, but mi cyaan tell dem what to do. Dat wi mek him run from mi. Yuh get mi? Memba seh dat wi mek him run from mi, yuh know, Duke. If mi a tell him weh fi do, yuh know, dat a go cause a problem, yuh know. That's why mi nuh go inna dem business, yuh know. 'Cause mi go inna dem business, dem feel like mi a go control dem thing. Right? Di girl inna, di girl, I'm not saying nothing about music video, but she inna some big, she inna some music video. She deh pon Pop di Balloon. Yuh understand weh mi a seh? Right? So somebody weh used to di internet. Come on nuh, man, use yuh head nuh, man. As somebody weh used to di internet and used to di camera, use yuh head. Use yuh head from right deh so. Use yuh head from right deh so. A music video. Yuh good, baby? Yeah, mi good. I'm good. Wah gwaan wid yuh? Mi deh yah, man. Send mi a request when yuh ready. And a music video. Everyone coulda waan come correct mi when mi a talk di words dem so. Look here, my word a my words and fi unu words a go be fi unu words, yuh know. So a music video. So mi seh a music video, a music video it name. Stop try fi correct mi and gwaan like yuh brighter than mi, yuh know. 'Cause dat will offense mi. I don't like that. That will really offense me. Right? If mi seh music video, run wid it, a music video. Don't come offense mi over yah so. Oh. So anyway, unu just a break di conversation. Unu gwaan like unu brighter than people too much. And nuff a unu copy outta people book when unu deh a school. Whole heap a unu copy outta people book. Nuh come gwaan like. And mi copy outta book too, yuh know. Mi copy whole heap too. Ah. Oh. And mi a tell yuh, copy, copy too. Dat mi a tell yuh. And dem a gwaan like dem nuh memba seh dem copy outta book. Copy too, man. A yuh daughter, mi deh round deh a watch yuh too long still. Mi deh over deh a watch her, yuh know. A do her hair. Oh, him a do hair, 'cause mi think a dance dem a dance. Cause mi a go want, mi a wonder if, cause mi a wonder if, cause dem come so and cut mi weh dem did deh on deh a dance this while ago. But a hair she a do, man, the other one. She can do hair, man. You know, bright in your own way. Talk truth. Oh, that Zozo. But your pickney dem have talent, though, Annie, man. Yeah. The one, we, she can open one hair salon, man. Yeah, man, but she nuh done yet. She nuh finish yet. She nuh finish. She have a lot more things to do. People just have it us. She a go and practice. She have things to do. You will see where she a come out and a deal with, but